Mayong adlaw mga boss no ha, atong client ay karon kay magpa-cover up sa iyang uwat. Kay iyang uwat di siya ganahan magtan-aw man. Mao na ato na siyang gi-stencil na diha. Kung man ato bigyan na siyang giklaro no kung sakto ba na sa pagkaplastadaha kay importante mo gina sa sakto bitaw nga imo gi siyang tan-awon nga tarong bababa ng mga libat diha ba. Ay tirada. Nya mao rag sa akong tan-aw kay maon man to, mao ni siya porma sa stencil no. Ay siya buwak-buwak tirada ba. Syempre wata maglangan atong gisugdan dayon niya atong gipanggamit nga needles da kay 3RL og 11 Magnum. So diyan niyayay na mas madam nangita na siya og TKTXO naming cream unya wala man tay naming cream stock diri karon pero wa gyud problema kay nam tay Bactin atol na lang ginahinayan gyud ang hantod bitaw gyud makaya gyud niyan tato niya kani man gud ang tato na agi niyang sakit bitaw kay dagom gud ni pero makaya ra gyud nasa giuban nga tao nga o client baron nga may kay mo handle bitaw sa sakit bitaw nang anad na kay gipasakitan ba mo sila mga fighter kay mga tao nasa giuban gyud nga dili jud kayo kagwanta og sakit hatag dagamay advice sa atong mga maabot nga client no nga puhon gani kumukuha na mong schedule the day before sa imong schedule kinahanglan sayo katulog relax imo lawas puro preparasyon mo ba para puhon yung schedule na nimo taas-taas ka og pin tolerance kay sakto mas relax imong lawas niyo man di gid mo kalimtan nga magdakag imong pagkaon tubig mao ni mga importante kayo nga pili sa dang artist lipay king artist na imong pakanon kakaron maol na sa to nya mao din ni atong finished product day total of 2 hours so, human ra gid ni ma'am no mao din ni siya